meie lavastuses ka on suurel, ütleme niimoodi, suurel määral on aluseks lood. Me tegime intervjuusid inimestega, kellel on elus päriselt paraku läinud seda teed, et nad on kas siis emotsionaalse, majandusliku või ka füüsilise vägivalla ohvrid. Ja selle aluseks on üks perekond, kus kõiki mingilgi moel see teema väga otsaselt puudutab. Ja seal on ka siis nii mõnigi nendest lugudest ikkagi hakkab täitsa idu tasandilt peale, et sa saad aru, et seal on mingisugune pisikene asi, mis selle kõik algatab. Et vist, mis mulle tundubki üks väga oluline punkt selle teema juures, see, et mille juurde sa ka jõudsid praegu, kui jääb aega üle, et noh, kui võrd need tulekahjusid, et kui päriselt midagi on väga hulluks läinud, et need on ikkagi need, kus tuleb kohe, nagu tuleb kohe tegeleda, aga tundub, et see nagu idu tasandil tärkava vägivalla pudeme, et nendega tegelemine on ülioluline teema. On. Et kuidas siis, kuidas te sellele üldse lähenete või kuidas see, mis on siis see ennetus, võimalik ennetustegevus või? Et eks ennetus on sellega ka, et näiteks ongi, et kui me jõuame koolidesse, räägime kohtingu vägivallast, et kuidas märgate neid märke? Sest see vägivald kunagi ei ole niimoodi, et kui mulle tuleb naisterahvas, et ta ütleb, et ma olen nüüd elanud 20 aastat koos ja näed nüüd eile või esimene kord põmm vägivald. Et tegelikult nad tulevad kõik sellega, et see vägivald oli juba ikkagi suhte alguses, aga siis on need toredad tunded armumine, seda ei pannagi nagu tähele, et mis need märgid võiks olla, eks ju. Et midagi on nagu valesti ja siis küll loodetakse, et oh, läheb üle, ma tea, abiellu me saame lapse, et läheb paremaks. No tegelikult ei lähe. Et just, et mis need märgid võiks olla, et see ole toreda armumistunde kõrval näiteks, et mis on see ohumärk, et mis peaks nagu selle tulukase nii-öelda tuleva parem, et midagi võiks valesti olla. Ja üldselt see, et võibolla nüüd on ka ju meedias olnudki rohkem ja need, et just räägitaksegi sellest, et nad seda inimesed vägivald ära tunnevad. Näiteks, et kui tuleb üks naisterahvas, me vestleme, et on seal mingine probleem, on ta seal ka politsei käinud ja ütleb, et aga füüsilist vägivalda meil ei ole tegelikult olnud, eks ju. Aga kui me hakkame rääkima, te võite pole mind kunagi löönud, et füüsilist vägivalda ei ole, aga siis tuleb välja, et on juustes sikutamine, on tõukamine, et inimesed seda ei pea nagu füüsiliseks vägivallaks tegelikult, et ka seda, et need, mis see vägivald üldselt on. Et need kõik asju rääkida ja mida nooremad inimesed jah seda, et mis need märgid just on, et mida peaks tähele panema, mida ära tunda. Aga võibolla oleks praegu ka siin väga paslik selles mõttes tekitada mingisugune selline, no millest siis kinni võtta, mis on tõesti need tõeliselt punased tuled, et kui sa tunned, et märkad neid asju kas enda lähedal, enda päriselt enda suhtes või enda lähedal. No, nagu need kõik need suhted ju, no, kui on sukane tore perioodi alles hakatakse nagu, no, ongi see kohtingu faas, eks ju, et no, teine pool tahabki teisega pidevalt ju koos olla, eks ju, aga kui see ikkagi läheb, et sa ei tohi oma sõpradega minna, tekib sellest mingine solvumine tüli, et tegelikult sõbrad ei tohiks ju ära kaduda, et no, on küll suhe oma vahel, aga see, et ma võin ka kellegi teisega suhelda, et ma pole kellegi omand, eks ju, et see sama kontrolli. Või mis te arvate tegelikult, et siin on hästi palju noori inimesi, et kui on suhe, et ma saadan teisele inimesele nagu sõnumi küsin, et kuidas ta läheb, et mitu, no, et see ei läheks nagu häirivaks, et mitu sõnumit nagu päevas oleks okei, mis te arvate, et kontrollida, kuidas sõbral läheb? No, Maari, et ma siin tean, et Maari, no mitu sõnumit sulle võiks nagu saata ja küsida, et kus sa oled, mis sa teed, kuidas sul läheb? Ma ei tea, ühe. Ühe. Aga mis te arvate, kui üks osapool saadab ööpäevas ühele või oma kaasa selle 380 sõnumit, kas see on kontrolli või häiriv? See on häiriv, eks ju. See on see ohumärk ka, et jah, meil on suhe, võibolla on tore olla, et me ei tohiks nagu kontrollida. Et kogu aeg peaksime koos olema. Et mida ma ka oma loengutes ütlesin, et noh, kuidas siis ära tunda, et mis asi see nagu on, et midagi võiks valesti olla. Et see on see sama kõhutunne või no, sisetunne, et kui midagi selles suhtes on valesti, siis usalda seda sisetunne, siis on ka midagi valesti, eks ju. Et see on nagu see esimene ka, et millele peaks siis nagu, aga see sama kontroll, et sõnumid, kus sa oled, miks sa minuga ei ole. Et võibolla ma räägin, et mida ma ka räägin oma kohtingu vägivalla loengutel ühe näite, mis on meie maakonnast, aga siin ammustest aegadest, oliks kümnendeklassi tüdruk. Siukane noor kena õppis väga hästi
ühel hetkel tekis teil siis suhe endast vanema noormehega. No kõik asjad olid meeletult kadedad, eks ju. Tüdrukule noormest oli alati oma uke autoga kooli ette vastu, ta ei lilli. Aga see tore tüdruk, kes mingi hetku oli kõigiga hästi avalalt suhtles, siis hakkas oma ette hoidma. Siis tekisid tal sinikad, no, siis ta kogu aeg ütles selle peale, kui teised küsisid, et no, komistasin kukkusi. Aga see hiljem tuli välja, et tegelikult see tüdruk ei komistanud ei kukkunud. Tõistaga ta ei tohtinud suhelda, sest noormees ei lubanud, eks ju. Et kui ta tuligi kooli uksest välja näiteks oma klassivennaga, lihtsalt kõrvuti ajas võibolla seal paar sõna juttu, kui ta autosse istus, siis see tema nii-öelda boyfriend sai nii vihaseks, et siis tüdrukul juustest kinni tagus ta peaga auto armatuurlaua vastu, eks ju. Aga välja poole tundus see kõik nii ilus. Aga tegelikult oli midagi muud, et see päädis nagu lõpuks sellega, et see vägivald läks nii räigeks, et kus see välja tuli, oli, kui ta viha oos üritas tüdrukul siis silmi peast, niimoodi välja suruda lõidele nagu reie või reide käärid, eks ju, et ta sattus sinna. Aga väljapool oli kõik niinus, et ta tõi lilli, tuli uhke autoga järgi, et kõik klassiajad olid nagu meeletult kadedad, et väljapoole paistis see nii ilus. Ja tegelikult see vägivald on ka, et no, peretüli on igas heas suhtes on ka tülis, eks ju, aga seda vägivalda just iseloomustabki, et see on see meeletu kontrolli allutamine, eks, et ja need hakkavad see sama, kõik algabki selle kontrollist nagu pihta, eks ju. Ja see on ikkagi suhteliselt ühepoolne. See on ühepoolne. Et ei ole nagu see, et kui inimesed vahel on tüli, kahe võrdse. No, jah, siis see on okei. Ja igas peres on nagu tülis, aga need osapooled ongi nagu võrdsed, aga see sama vägivaldsust nagu ikkagi see, et see ühepoole pidev siukene kontroll ja allutamine, eks ju. Et see on nagu see, mis seda vägivalda siis ja need vägivaldsed suhted ise lõhutud. Ja see on olemas nagu ma aru saan, nagu võimudünaamika ka, et kui on nagu paaris suhe, siis nagu võrdsetel alustel paaris suhte puhul, ükskõik kas ta on siis 20 aastat abielu või 20 aastat alles koos väljas käinud, siis ikkagi just kui neid otsuseid ja valikuid tehakse nagu ühiselt, et otsustatakse, mida me täna teeme, kas me täna otsa saame kokku, aga noh, ikkagi, kui ma ka kui mõnest ohumärkidest või esimestest märkidest räägime, kui see ikka hakkab juba noh, üsna varakult minema selles suunas, et ainult üks pool otsustab ja teine pool peab selle otsusega siis nõustuma ja enamasti seda serveeritakse ka ju selliselt, et see otsus on sinu enda huvides. Et sinu enda huvides on olla võimalikult palju minuga koos, kuna mina hoolin sinust nii väga. Sinu enda huvides on võibolla nende sõpradega mitte nii palju suhelda, sest et nad mõjuvad sul alvasti või mida iganes. Et sul ei jää endal seda otsus, seda ruumit, see otsus. Aga siis lõpuks sa vägivallad, sa serveerid niimoodi, et aha, et jah, võibolla ongi nii parem, et see, no, see on see manipulatsioon, eks ju. Ja pärast see kannatan on nii, et no jah, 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 see ongi minu otsus, aga tegelikult ei saa aru, et selle taga on see peen manipulatsioon, et ta viiakse sinna maal, et ta jääb sellega rahule. Et üks näiteks üks intervju, mille me ka tegime ühe noore naisterahvaga, kus selleks jätteks oli juba sealt suhtest nagu lahkunud. See oli ka selline suhe, kus nagu füüsilist vägivalda klassikulises mõttes ei esinenud. Küll aga see noormees õppis hoopis välisriigis ja ta oli selle neiu siis viinud nii kaugel, et see neiu ei käinud sõpradega väljas isegi siis, kui seda noormeest ei olnud Eestis, sest et ta niimoodi hilkhaaval oli temas nagu kasvanud see aru saam, et nii on nagu tal endale kõige parem. Et noh, kuni sinna maani välja, et tal endale tundus täiesti loogiline, et tema telefonil on jälgimis nagu see app sisse lülitatud, et kuigi see noormees on teises riigis, siis tal on iga kell võimalik kontrollida, et kui see neid ütleb, et ma oleksin loengusse, kas ta tõesti läks loengusse või läks ta äkki hoopis, ma olen sõbraga kohvikusse. Ja sagedasti pead paluvad ka veel, et no, kus sa oled, sest pead ikka kontrolliks tegema videokõne, näite, et kus sa oled, kus ruumis sa oled, et hästi sellised kontrollivad. Et see juba kontrolli ja tõesti see ka, et lõigataksegi need suhted ära sõpradest, pereliikmetest, et nii-öelda, et sa jääks ohver ainult selle nii-öelda vägivallatse võimu alle ja see, mis see vägivallatse räägib, et see on siis nii-öelda tõsi ainult. Ja see lõpuks ongi nii, et see vaimne terror on mõnikord palju hullem ja tõesti mõnikord piisab sellest pilgust juba, et kuskil avalikus kohas, et noh, midagi on juba valesti tehtud ja õhtul on keredeis soolas, et see on. Et juba naised räägivad tõesti, et ma saangi aru, et kuskil avalikus kohas ma olen vaadanud kellegi poole valesti midagi valesti öelnud ja siis õhtul. Aga kui veel natuke mõtiskleda nagu selle teemal, et kuna meil siin täna on sattunud hästi suur rõhk noori inimesi, et kui näiteks enda küsida seda küsimust, et kui on mul mõni väga hea sõber,
kellel on suhe, võibolla ongi väga hea suhe ja kõik on korras, aga kui mul tekib nagu kahtlus kõrvalt vaatajana, et võibolla seal suhtes ei ole kõik korras, et võibolla see sõber ongi hakanud mind vältima või võibolla ma lihtsalt panen tähele, et ta kord kindla intervalli tagant peab oma telefonis mingi sõnumi kuhugi saatma, et mida mina sõbrana saan teha, kuidas ma üldse saan aidata, sest et noore inimese suhte puhul enamasti noh, kui palju ta üldse võtab kuulda nii-öelda sõprade nõu, sest et ilmselt see teine pool teeb talle ka just ruttu selgeks, et sõprad on ainult kadedad ja mis iganes. Et noh, selles mõttes ma arvan, et ikkagi esimene asja oleks see, et kui sa noh, oled juba sõbraga, sa tead, milline ta on ja mis on järsku muutunud, siis tasuks ikkagi nagu oma seda tähelepanele temaga jagada. Et mitte see, et kuule, et midagi on, et aga mulle tundub, eks ju. Et kuidas on ja et ma olen olemas, ma olen valmis siin kuulema, aitama, eks ju. Ja ei tohiks ka selle peale ära jahmatada, et noh, esimene kord, kui öeldakse, et ta pole midagi, jäta mind rahule. Et võibolla siis natuke aja pärast uuesti proovida rääkida ja andagi mingid kontakte, et abi, noh, võimalused oleks olemas. Ja kui on ikkagi näha juba, et on mingid sellised noh, vigastused, näiteks ongi need sinikad ikkagi noh, korduvad, need on väga imelikes kohtades, et siis on alati see ka, et kas siis ohvriabisse politseiselt noh, tule nõu küsima rääkida, et saab nagu arutada, et mida teha. Aga et, noh, esimese asjana ikkagi võiks selle sõbra tähelepanu, et ma olen märganud. Mm-hmm. Et kui ta, ja kui ta ei võta esimene kord kuulda, siis natukse aja pärast jälle uuesti nagu proovida. Ja muidugi, kui on suga koolikeskkond teile, et siis kindlasti võiks noh, usaldusisikuga koolis rääkida, et midagi on nagu teist moodi. Ja mida nagu jälgida ka, et kui me räägimegi siin füüsilisest vägivallast, et kui on ikkagi, et jääb alaviim suvel, meil siin on ka ikka plusskraadid seal üle 20 ja kui inimene ikkagi kannab suvisel ajal kõrgekaalusega ja pikki riideid, et mida ta enne pole näiteks teinud, et siis seal ol võib midagi peidus olla. Ja ta siis üritab kohe varjata, et neid asju ka nagu märgata, aga ikkagi küsida, oleks see esimene asi. Ja mitte ära ehk muude tõde ütleb, et pole hullu või et sa oled valesti aru saanud. Ja kuidagi jut viia just endani ka, et mis need märgid on, et mille pärast see kohtus on näiteks tekinud, et seda ikkagi see usaldussuhed siis, et vestelda. Ja vajadusel, kui ei võta üldse juttu ja nii ka suur kahtlus, et siis ongi ohvriabi politsei ja kõik need muud nõustamiskohad, kus saaks abi küsida. Sest mina tean, et mina olen teinud selle vea, et mu üks väga lähedane sõber oli sellises suhtes, kus ta ilmselgelt, ma kohtusin ka paar korda selle noormega. Et, aga ta juba ka selles seltskonnas natukene nagu andis kogeks ta suhet, et vaata su sõbra, et nad oli tegelikult... Nad on ju tegelikult viilikud või noh, ma olen ju rääkinud, et selles mõttes sa ei pea näidega tegelikult kokku saava, et seda tuli tegelikult kogu aeg natukene läbi ja mina ikkagi pigem sel hetkel andsin ka oma sõbra, siis selle sõbranna suhtes, sisimas selle hinnangu, et mis asja, et on nagu loll või näed, kuidagi ma ei osanud näha seda, et tema on tegelikult hädas. Et noh, ma olen tagantjärele palju targem, aga noh, oleks saanud sel hetkel osata ära tunda seda, et ta tegelikult jäigi mitmeks aastaks, ta on nüüd õnnelikult selt suhtes täljas, aga jäigi mitmeks aastaks sellises olukorda, kus tal oli ainult tema, see noormees. No see on see, mida sa väki veel, et see tahab, et ta jääbki sinna nii-öelda meie valda. Aga jah, see kontroll on nagu see kõige esimene, aga tõesti seda sisetunnet peaks nagu usaldama. Ja selle järgi. Ja kui siin on ka, et tuleb üks näide mu kolleegi sellest, kus siis olid kaksikud poisid käisid teises klassis. Kui nad siis pöördusid kooli sotsiaalpedagoogi poole, ütlesid, et nad ei taha oma ema tüüdata, et tal on muresi palju, aga et oleks uusi prille vaja, nad mõlemad olid prillikandjad. Ja kui siis sotsiaalpedagoog küsid, et miks neid uusi prille on vaja, et mis nendega on, et ma ei näe nagu hästi kaugel, et ma ei näe, mis tuju sisa koju tuleb. Et lapsed tegelikult jälgisid, seal oli nagu vägivald väga suur ja lapsed siis jälgisid, et mis tuju siis koju tuleb, kuidas peaks siis reageerima ja poisid magasid tegelikult niimoodi, et üks magas pool ööd, teine magas teise pool ööd, et nad valvasid näiteks oma vanemaid. Et noh, aga see tuli nii palju välja, et nad julgesid noh, rääkida, et villema, et milleks, et isa tuju jälgida, eks ju, et tegelikult noh. Mm-hmm. Aga see ka, et sealt see pere sai nagu abi ajaga, et oli ka siuke, kes inimene, kes oskas värgata ja reageerida kohe sellele ka, et midagi on seal halvasti. Mm-hmm.
Aga lisaks sellele, et sa tunned, et sind hakatakse kontrollima või et sa tunned, et on hakatud kontrollima, et mis märke veel on? Jah, selles ma tegin, mis veel nagu on, et selle kontrolliga nagu kaasnevalt ikkagi ka, et öeldakse, et mida teha, kuidas teha, eks ju. Ja kui see inimene ikkagi ei allu, siis on see, et kas siis ma teen sulle haiget, teen su olulistele asjadele, lemmikloomadele haiget, eks ju. Või ütlengi su sõbra kohta midagi halvasti, et see, no, sellised asjad tulevad. Ja see sama ka nagu, et see sõpradega kui tülli ajamine, et kuulujutude rääkimine, et nad ongi sul sellised imelikud, et, ju, et ikkagi see suhete ära lõikamine ja see osa. Aga see manipulatsioon sinna juurde ka, et kui sa nii ei tee, nagu mina tahan, no, siis kõigepealt on mingid suksed vaimsed ja et teen endale midagi näiteks. Hästi levinud on see ka, et kui on ikka see paarisuhe juba tekinud, et suitsiidi kähvardamine, see manipulatsioon, siis inimesed jälle allutada endale. Aga tõesti ka kirjutatakse ette seda, et mis sa selga tohid panna, no sa tohid käia, kõik need asjad tulevad sinna. Aga pigem on jah, ikkagi see endale, see need esmased on see kontroll, et hoian endale, et leikan kõik suhted ära ja ütlen sulle, et kuidas sa pead käima, kuidas sa pead olema. Et need, ja siis on juba need füüsilised ähvardused, kui sa ei tee nii nagu mina, et siis lõhungi asjad ära kõik sinna juurde. Ja. Tahan küsida, kui te meid vägivallad selle kaartus, kas enda või mõnistu välja ühesugused viskissuse jõunad, mingi lapsepõlve kokemuse, et kus see nagu tuleb? See on väga erinev, et jah, üpriski sagedane on nagu see, et on tõesti olnud endal vägivallatsetel endal ka, noh, nii-öelda väga keeruline lapsepõlve, eks ju, aga teisest küljest on ka neid, kellel on kõik väga, väga hästi olnud, aga ikka tulevad need välja. Ja kui ma seda tööd alustasin ka, siis ma ootsin ka, et see vägivald, et ega see on võibolla selline, et see on võibolla teatud grupi inimeste juures, et alkohoolikud ja need asjad, et tegelikult see on täiesti vale aru saama, et alkoholi põhjusta vägivalda, eks ju. Et mõni inimene, kes alkoholi tarvitab, muutub hoopis tükkis lõbusamaks, et kui see vägivald on, siis ta on, eks ju, et alkohol võib teatud piiril võibolla sealt maha võtta. Aga ta otseselt ei põhjusta, aga see on üks päris suur osa, kui mingid vägivalla teod on siis seal alkohol ka. Aga need ühised jooni, et ma ei oskagi protsentuaalselt öelda, aga joh, on palju neid, kellel on tõesti endal olnud raske lapsepõlv, aga on ka sellised, kus sa vägivald lihtsalt, seal on juba mingisugused, ei teagi. Et need on väga, väga erinevad on. Et ei saa nüüd öelda, et ainult vägivallatsevad need, kellel on endal olnud ka raske lapsepõlv või on seal olnud vägivald, et ei. Et paljud need, kes on tulnud sealt raskest lapsepõlvast ja vägivald, siis ei kasuta oma peres vägivalda. Jah. Ikka, see on ka ju vägivald, eks, et kui me võtamegi seda, kellega me üldiselt suhestuma ongi, et kõigepealt ise endaga, siis on need sõprussuhted, eks ju, perega, siis on need kaaslastega või armusuhted nagu, eks ju, et ikka samamoodi see vägivalla muster on ju sama, et kui sa jälle minule ei allu, eks ju, need tüdrukud ka oma vahele, et siis ma ei ole su sõber, ma räägin su saladused välja. Et see selles üks pinges seisukorda panek, et ma jälle pean midagi teistmoodi tegema, siis ma nagu sobin, eks ju, et tegelikult selle suhtes ongi. Kui meil see suhe on üks ta puha kellega, et see suhtes ma pean saama olla ju mina ise. Ma ei pea, et kui ma nüüd niimoodi teen, eks ju, et siis on hästi. Aga mida need vägivaldsest suhted vahet pole, et mis, kuidas need kelle vahel need suhted on. Et kui see inimene kohandab ennast teise järgi, et siis on juba tegelikult see, et ma ei saa ju mina ise olla, et mind pannakse sinna rolli jälle. Et tegelikult see, kui on hea suhe, ma saan olla seal täpselt nii nagu ma olen, ma ei pea mõtlema, et kui ma nüüd käituksin teistmoodi, et siis ollakse minuga rahul. Need vägivallatsed leiavad, et kui ma käitun niimoodi, siis neil on järgmine kord on mingi järgmine põhjus. Eks ju. Ja see vägivallal on see tsükkele, et kui on see vägivald ära, siis see vägivallal mõtleb seda, et oi kui kahju, eks ju, et palun vabandust, toon lilli.
et siis läheb natuke aega mööda, mõtleb, et noh, tegelikult oli ikka see teine pool ju süüdi, et kui poleks tema niimoodi käitunud, ma poleks ju nii teinud. Pinged kogunevad, läheb jälle. Ja mida aeg edasi seda kiiremini hakkab see rinna kui tööle, et see vaikult läheb sagada sõnaks. Eks see vist ole hästi sümptomaatiline nii-öelda vägivaldsetele inimestele, et nad ei näe ise ennast asjade puhul süüdlastena, et nad otsivad neid nagu süüdlasi alati endast väljast poolt teiste inimeste käitumisest. Ja mis minu jaoks oli hästi huvitav, et nii-öelda teada saamine, kui me selle teemaga tegelesime, lugesime inimestega vestlesime, oli see, et vägivald tegelikult ei ole nagu viha probleem või ta ei ole seda tüüpi lähisuhte vägivald või pere vägivald. Et ta ei ole see probleem, et mul läheb, ma saan nii vihaseks, saad nii vihaseks, ma lähen sisust mustaks ja siis ma võtan ja virutan või võtan ja karjun. Või, vaid, sest millegi pärast need inimesed, kes on oma kas laste või elukaaslase või abikaaslase, kes vägivaldsed, suudavad suurepäraselt kontrollida ennast väljaspool kodu. Mis tähendab ju tegelikult seda, et neid see enese kontroll on päris kõrde, just vastupidi sellele, kuidas seda teinekord võib juba näha või põhjendada tahetakse. Et millegi pärast nagu töösituatsioonis, mis võiks ju olla olulisest teinekord stressi rohkem kui kodusituatsioon, nad ei lähe ülemusele kätega kallale ja nad ei löö oma kolleegi, vaid nad ikkagi teevad seda täiesti koduseinte vahel, mis ikkagi tähendab ka seda, et see on nii-öelda teadlik valik. Ja mida ka näiteks kaitsinimesolgu on hästi alla joonud psühhoterapeut, kellega me ka koostööd tegime, et me seda lavastust tegime, kes me eelmises vestlusringis oli, on hästi alla joonud ju seda, et vägivalla kasutamine, kõik kes siis löömine, manipuleerimine on valik. Et jah, me võime otsida seda, kus see pärit on, et võib-olla endal oled pärit vägivaldsest kodust, ja see on, jah, seal on mingid põhjused, miks see inimene on selliselt kasvanud, aga täiskasvanud inimene ikkagi teeb ise valiku, kas lüüa või mitte lüüa. Et seda ei saa just kui õigustada üleskasvamiskeskkonnaga, sealt võib leida neid põhjuseid. Aga vastutab ikkagi see, kes lööb. Just. Et see vastutus vägivalla eest on ikka vägivalla, et sa oled ohver selle eest nagu ei vastuta. Ja see ka, et tõesti viha on väga okei tunne. Ma võingi vihaseks saada, aga see ei tähenda, et ma kellegile kallale läheks või seal on. Aga et kui ma võingi vihaseks saada, see on väga okei tunne. Aga ma ei löö teist inimest, eks ju. Et siin on ikkagi see võimu ja kontrolli küsimus on, et allutada nagu seda. Et kui see on jah, suga võrdsete partnerite vahel, siis ma võingi vihaseks saada. Rahuneme maha, vahendame asja ära, aga kui me räägime vägivaldsest suhtes, siis on see üks pool on teisest ikkagi tunduvalt üle. Et see on võim kontrolli allutamine. Just võitab, kui me räägime valikust, mul tuleb näelda veel ka üks lugu, et kui me räägime intervjuusid, mis oli selle lavastuse aluseks, et oli ka mitmest loost üle välja selline valiku küsimus, see tähendab, et see ei ole mingisugune silme just must, et ma nüüd hakkan kedagi ründama, vaid just nimelt see, mis puudutas vaimset vägivalda, et rohkem kui korra oli sellised lugusid, kus me siin pandi valiku ette. Sinu kallim kaaslane pani su valiku ette, et oletame, et sai kohtu tema pene või ma tapan su kassi ära. Et kas see on normaalne valik? Et, aga ometi sind on pandud valiku. Kui sind on pandud vastutama, sest et kui sina otsustad oma sõbraga kohtuda, siis see, et mina tapan su kassiär, on sinu süü. See on hästi okei, aga sa oled millegi pärast juba kuidagi nagu viidud sellesse olukorda, et järelikult see ei saa olla esimene asi, mida keegi sulle pakub. See ei saa olla niimoodi, et suhe algas eile ja nüüd et see peab olema pisitasa liikunud sinna. Aga et see on ikkagi juba väga, samamoodi need pisitasa juhtumite puhul, et oli keegi, kes ütles, et igakord, kui ta käis väljas, kas oma sõbraga või emaga või õega kokku saamas kohvikus, siis tal pidi olema taskus telefon, mis salvestab. Ja siis pärast tal kodus siis kaaslane kuuleski pistelselt üle, et millest nad rääkisid. Igaks juhuks, et just kui et äkki nad rääkisid meiga temast midagi halba ja nii edasi. Et jällegi, et kui see suhe algaks praegu, siis see tunduks nagu täiesti ajuvaba ettepanek. Aga millegi pärast sammu haaval, kui see on jõudnud sinna kohta, siis see järsku millegi pärast tundub sulle normaalne. See on see igapäeva, see inimene juba selles mullis see, et ma ei saagi nagu aru, et seal midagi ei olnud valesti. Aga mida see vägivald kardab, ongi tegelikult seda sama, et see avalikustamist, eks ju.
et sellest tuleks rääkida ja inimesed peabki nagu tajuma seda, et ennem oli ka, et see vastutus vägivalla eest on ikkagi vägivallad seal, eks ju. Kuigi nad tahavad see hullult ohvrile nagu peale suruda, eks ju. Et inimene peabki kõige enne sellest aru saama, et tema ei ole selles süüdi ja siis tekib ka see julgus nagu rääkida. Ja praegu ongi seal, et see vägivalla teema on nagu, et inimesed julgevad rohkem pöörduda. Et kui me alguses alustasime, siis need juhtumid oli nagu väga-väga vähe. Ja kui me nüüd vaatame seda statistikat, siis on nagu see, et Eesti inimesed on ikka hüppeliselt ka väga palju kordi vägivaldsemaks läinud. Et tegelikult ei ole, et inimesed lihtsalt julgevad rääkida sellest. Mm-hmm. Ja julgevad abi otsida ja pöörduda. Et, No jah, sest et ka hoiakud või ühiskondlikud aru saavad, mis on okei ja mis ei ole okei, on ikkagi vaikselt nagu aastakümnetega nagu paremaks läinud. Et kui ikkagi tänapäeval on ikkagi ei ole okei, et lastekasvatuse osa on lastele rihma anda, siis veel ütleme 50-60 aastat tagasi päris suur osa inimestest leidis, et see on üks osa sellest, sain mina rihma, saavad minu lapsed. No aga selles mõttes ongi, et tegelikult ju 2004 oli alles see, kui inimene saigi ju politseisse tulla perevägivallaga abi, et enne seda ta pidi ühiseseisvalt pöörduma kohtusse, eks ju, et kui ta tahtis seda... Et tegelikult need on alles nüüd tulnud ju kõik need, et kus saada ja see ka, et kui me räägime paarisuhte vägivallast, kus on lapsed, siis tihti lugu parasemalt ei peetud ju ka lapsi ohvriteks, aga kui nad peavad seda pealt nägema, siis on nagu nemad ohvrid, et mis sellest, et nad võibolla otseselt füüsiliselt kannatada ei saa. Mm-hmm. Aga tegelikult nüüd käsitletakse ikkagi lapsi ka, kui on peres vägivald, et nad on ka ohvrid. Mm-hmm. See on ka hilja aegu alles tulnud, et enne neid ei... Lihtsalt on kõrval sellised. Ja. Tegelikult on, kuna teavad seda kõike pealt nägema, siis on ka ohvrid. Ja, sest et see on ikkagi, noh, selles mõttes, et see ongi väga karm teema, et kuidas, et mida inimesed andeks annavad või mida inimesed tunnevad, et see on nende omavaheline asi, et sinna me sekku. Et isegi nii lähed, et inimesed nagu vanemad. Et noh, meil oli ka üks intervjueeritav, kes võttis julguse kokku lõpuks ja rääkis oma emale ja isale. Et tema abikasa, kellega neil on küll lapsed, on tema vastu ka füüsiliselt vägivaldne. Ja siis vanemate vastus selle julge otsuse peale neile rääkida oli see, et kannata välja. Kannata välja, et olete abielus ja järelikult sa oled ise ka selles süüdi. Et selline asi, ta võtab kõik relvad ära. Jah, keegi ei usu mind. Et mida nagu ongi selles mõttes, et tegelikult kui see inimene tuleb ja räägib sellest vägivallast, mida nagu need kõik need aitajad saavad teha, või ka kui sõber tuleb ja räägib näiteks, kui mul on vägivald ongi, siis on see, et ma usun sind. Mm-hmm. Et see on mitte see, et kuule, et ei ole, et ta tegelikult on ju päris normaalne, et alles seal seltskonnas vaata, kui okei ta on. Sõike lõbus ja tore selge napsu ka ei võta veel. Aga tegelikult, ma ei tea, mis seal koduseinte vahel on. Ja kui inimene räägib, siis me peab uskuma seda, et mis ta nagu räägib. Kui palju te olete ajunud seda põlgkondade vahelist erinevus kõhkulisid vägivalda? Kas noored reageerivad kiiremini, otsivad abi rohkem, olete selle vanema põlgkondade? Jaa, selles mõttes kindlasti nooremad on teadlikumad, eks juba. Neil on nagu rohkem võimalusi ka, et kus seda infot leida, et mis see vägivaldused on, need abi võimaluste kohta, kas või internetis, eks ju. Aga just selline vanem generatsioon on, neil ongi, see on ju nende normaalsus olnud, et mingit aastat tagasi meil ju sellest ei räägitudki, et see vägivald ei olnud ju nagu teemaks, et seda pidigi. See käib võibolla asja juurde, eks ju, et küll ja et noored on selles mõttes teadlikumad, aga kui see ikkagi see vägivald on juba nii pikalt nagu kestnud, et ei ole kohe saanud seda abi, siis läheb ikka tükk aega enne. Et nagu see statistika ütleb ka, et kõigepealt saab vägivaldsest suhtest, et 8 korral tullakse ära, eks ju, et see 8 kord on võibolla selline otsustav, et ega see on päris pikk periood ikkagi enne, kui see kohale jõuab. Et minul on olnud üks juba hea näide, mida mulle meeldib ka rääkida, on see, et kui minu juurde tuli üks meesterahvas, ma ei saanud absoluutselt aru, mida ta tahab. Ta oli väga selline, kutsusin ka politsiametniku juurde, et ma ei saanud aru, mis nagu on. Aga tegelikult tuli siis luurama, et tal oli eelmine õhtu olnud oma elukaustadega nagu tüli. Eks ju? Ta tegelikult tuli luurama, et kas naine on siis pöördunud. Õnneks me selle taipusime ära ja kui me selle naisterahvale eristasime, et kuule, et mis juhtus, ta oli nagu väga kuri, et mis te sekkute, et minu elu
kui ta tuli, vestlesime poolteist tundi ja siis tulid suured pisarad. Kurja, nüüd ma saan aru, mida te mulle räägite. Muidugi ma olen vägivaldses suhtes olnud, eks ju. Ja tema läks üüris ja mulle järgmine päev eraldi elamise, aga no, see oli selline edulugu, ma ütleks, et muidu läheb aeg ennem, kui saaks jõustuda ja toetada. Et sellised on nagu vähe, aga ta ütles ka, ma saanudki aru, et kui ma nüüd kuulen, jah, see ongi vägivaldne suhe, kus igapäev selles oled sees. Ja seda pani ma meiega tähele, sest enamus inimesi, kellega me intervjueerisime, olid ikkagi need, kes olid vägivaldses suhtest juba lahkunud. Et ja nad ikkagi ise tunnistasid ka, et nad tagant järgi ka ei usu, kuidas nad olid, kuidas nad olid nii kaua selles suhtes ja kuidas nad ise, noh, et nende mõttemaailm oli tilkaval nii teistsuguseks muutunud, et nad nagu nägid asju läbi kõver peegi ja et noh, nad enne seda nad ei oleks elus, kui keegi oleks öelnud, et sa satud sellisesse suhtesse, nad oleks öelnud, et nalja teed või ma saan aru, et see on jama. Ja tagantjärgi nad ütlevad samamoodi, et nagu kui ise enda kui oleks juhtunud, siis ei usuks. Et selles mõttes see, jah. Et selles mõttes on hea, jah, nagu tulla ka. Et nagu see ongi see sama, et teatriga see võrdlust tuua, et kui see minu elu käidud, ma olen nagu laval, eks ju. Et korra nagu võib-olla astud seal tavalt maha, vaadata selle publikult ka, et kas see on minu elu, kus ma tahan päris sellist elu, eks ju. Aga seda on nagu üpriski raske teha, et sellest mullist nii-öelda nagu välja tulla. Jah, sest enamasti ju ikkagi need vägivaldsed suhted on ka nagu selles mõttes nagu tsüklilised või et see ei ole ju nii, noh, enamasti on ka muidugi äärmuslikke näiteid juba, aga et ei ole ju nii, et iga päev pekstakse. On ikkagi sinna vahele mahuvad need hetked, kus elu on väga ilus. Ja need hetked ikkagi ka hoiavad neid inimesi ka nendes suhetes kinni, sest et see on ju inimene, keda sa oled kunagi armunud, keda sa oled armastanud, keda sa endiselt armastab. Ja see lootus, et see muutub, et see inimene su kõrval muutub, on ikkagi nii tugev. Just. Ja nad ju lubavad, et seda enam ei kordu, kõik asjad paranevad. Aga tõesti, et miks need inimesed nagu seda suhtest ei lahku, ongi see, et üks asja on, et su hirm. Seal on olnud ka see, et sa ei saa üksi hakkama, kes sind ikka tahab, eks ju. Siis on see sama, et ongi jälle hilus, need toredad hetked, ühised lapsed, eks ju. Jälle seda vägivalda ka pole ja nii ta lähebki. Nagu, et see, et need erinevaid põhjuseid on seal nagu palju, et miks sinna suhtes sa jääb jääd. Aga hirmi ja selline... Jah, ja võibolla on ka päris sageli, nad ütlevad ka, et ega mul on sellest inimesest ka, kes see vägivald, et mul on nagu kahjudas ka, et kuidas ma jätan ta sinna maha, eks ju. Tal on omad mured, tulebki see, et on, tal ongi raske lapsepõlv olnud, et kuidas ma nüüd jätan ta maha, eks ju. Aga see on ikkagi see ka peen manipulatsioon jälle vägivaldse poolt, et mis ta siis kõik on nagu ette serveerinud. Aga on julged naisi, kes selle sammu teevad, sealt välja tulevad ja vaatavadki sellele näelde tagant järele. Ja just ongi nagu see ka, et kui lapsed juba on piisavalt suvel, ütlevad, et kuule, et see ei ole okei, see on siuke ka silmi, aga näiteks no, emale, kus on võibolt siis suhtes. Et kui laps ütleb, et kuule, see pole okei. Aga sinu kogemuse põhjal need inimesed, kes on tõeliselt manipulatiivsed ja valmis keerama kedagi oma sõrme ümber ja no tõesti loovadki sellise maailma, kellegi ümber sellise puuri, et kas nad saavad muutuda? Ja küsimus. Ma ei ole psühholoog, eks ju selles mõttes, et ja seal vägivallast ja võib laht saada, kui inimene väga tahab, eks ju. Aga see ei ole siuke, et ma nüüd otsustan, et ma homme enam ei ole. Et see on pikk protsess, et sellega tegeleda. Et need abisvõimalused ka vägivallatsetele on olemas. Aga see on pikk protsess, et seal välja tulla. Aga ikkagi paljud... Ma arvan, et paljud ei suuda. Need on üksikud. Piiti peale see vägivallatse ja ülesuhtes läheb teisele. Jaa. Et alati on keegi. Jaa. Noh, ta peab ikka ise aru saama, et ta sellest peab... ta teeb on vale. Sest tegelikult, mida vägivallatse jälle pakub, on see, et ta pakub väga mugavat elu. Sest et tema on alati see, kelle vajadusi rahuldatakse ja kelle pilli järgi tants käib. Nii on ju oluliselt mugavam tegelikult elada. Et see vägivald teeb tõesti, et kõik oma ohvritöid, et tal on kõik asjad ei olemas, näiteks kui tema paari suhte on soe tuba, söök, kõik see seksuaalvägivald, mis sinna juurde käib, et kõik asjad on ju tal kodus olemas, eks ju, mida tahab, et sellepärast hoiabki seda oma ohvrit, jumala eesse kuskile ei läheks.
aga see tähelepanek on nagu küll, et nagu seal olid ka, et need vägivallatsed, nad leiavad omale järgmise ohvri ja kui see naine lähebki sellest vägivallatsest suhtest välja, siis üpriski sageli on see ka, et ta satub järgmisesse vägivallatsesse suhtesse. Et ikkagi ei tunta jälle neid ohumärke ära või, ja minnakse nagu selle, sellega kaas, et see on küll, et see muster kipub ka korduma. Meil üks just selle küsimus, et kas need inimesed võivad ka muutuda, üks selline, ma ei teagi, kuidas see nagu edasi läinud on, aga üks ka väike eduluhu meil oma lavastuda seoses, et me saime sellise tagasi psühhoterapeutilt, et üks meesterahvas käis meil lavastust vaatamas ja seal lavastus on üks tegelane, kes nüüd te lähte vaatate ka, kes on päris nagu meisterlik vaimne manipulaator. Ja siis üks meesterahvas, kes käis seda lavastust vaatamas, võttis hiljem ühendust ühe psühhoterapeutiga ja ütles talle, et ma istun seal saalis ja ma sain aru, et ma ei taha olla selline mees. Et ta tundis nagu ära ma teen ka ise enda peegel pildi, et ma olen ka nii teinud. Ja et ilmselt siis tajus seda, mida tema nagu tegu, kes tegelikult nagu tähendab. Aga selleks võid olla vaja seda just kui kõrvalt näha. Just nimelt see, et astuda ka republiku, aga obstis ja vaata kukki. Ja vaadata nagu seda. Aga see, on, see nõuab nagu ka sellelt vägivaldselt ilikult nagu hästi palju julgust, et ma julgen just tunnistada oma nõrkust näiteks. Ja tegelikult on ka, et kohvriabi siia maale nagu tegeles just nende kannatanud pooltega, siis tegelikult on nüüd uus teenus ka, et on nendele vägivaldsetele nõustamine. Mm-hmm. Et sinna neid kõnesi tuleb, need on, et teraapiad nii-öelda ka käivad, et me ei oska nagu seda selles mõttes öelda, kui, kui tulemuslikud need selles mõttes on, aga kes tahavad sellest välja tulla, see abi on tegelikult olemas. Aga selles on pikk protsess. Aga ma vaatasin, see kuidagi sattus mulle ette Facebooki kaudu ja siis ma jagadin seda ka oma laste kooli inimestega, et ohvriabi nüüd pakub seda loengusarja, mida sa täpselt mainisid, tervislikud suhted, mida pakutaksegi noortele. Jaa, turvalised suhted. Turvalised suhted, kaua teil see olnud on? Turvalised suhted, see projekt, see on projekti põhine, see tuli nüüd ja esimesed tuendud läksid nüüd lahti oktoobri lõpus ja nüüd on uue aasta alguse need koolid siis saavad seal kutsuda, seal on 100 spetsialisti siis on, kes käivad koolides rääkima just nendest turvalistest suhetest, et, et kuidas, kuidas need turvalised suhted on, mis on need iseloomustavad turvalis suhet, mis ebaturvalis suhet ja see on mõeldud ka siis 7. kuni 9. klasside õpilastele. Et mina isiklikult olen praegu käinud Viljandi maagümnaasiumis paaris klassis seda rääkimas, et ma ei oska öelda palju, et on veel nagu käinud. Ja keskeelne kooli sa pead sinna. Jah, just. Panas selles, et, et seal. Aga, aga need on. Ja noored nagu on päris huviga nagu ka seal tulnud, et seal on teatud ülesanded, mida lahendada koos arutada. Aga, aga tihti lugu on see ka, mis ma sellest loengust nagu kaasa võtsin, et noored ka, et sellist narrimist või, või teisele nagu midagi ütlemist ei, ei peeta ka nagu vägivallaks ütled, et ma teisele midagi omast arust ütled nagu naljakad, et see teise jaoks on võibolla selline narri või halvasti, et nad saa sellest aru, et nad võivad selle teisele inimesele haiget sellega teha. Mm-hmm. Ja see, et ma kedagi togin või tokan, see samuti noored ei pea seda vägivallaks, et see on, see on sama. Tegelikult ei ole. Et kui politsei see juba asi jõuab, et siis seal on see, et ma teisel inimesel tekitan valu, siis seda politsei saab ka juba menetleda, et see näeb ette karistuse. Et, aga noored, jah, selles mõttes, et see, et ma teisel ütlen halvasti, nad ei pidan seda nagu mitte milleks. Aga tegelikult on see, et sõnaga saab ka tohutult palju haiget teha. Ja mõnikord rohkem kui veel rusikaga lüües. Et, ja täna päeval ju tegelikult väga suur osa suhtusest on lihtsalt mõtliseadne pealik. Et see, mida kellegile saata sõnumiga, see on tegelikult täpselt ju sama kaaluga kui see, et sa talle seda ütled. Ja enamasti seal on see, on see veel kiiremini nagu tulema ja kiiremini levima, sest et ja rohkem inimesi saab seda nagu, enda, kellegile midagi näkku öelda, kui et saata sõnum. Aga tõesti need esmased märgid ja see sama kõhutunne, et kui need kohtingu vägivalla loengud on ka, et see kõhutunne, eks ju, et seda tasub usaldada. Ja see meeles pidada, et vägivallas on süüdi ikkagi see, kes vägivallatseb. Ja tõesti, et mida see vägivald kardab nii-öelda, on see, et ta tuleb avalikuks, et julgege rääkida, julgege märgata ja antke teada, et siis saab ka abi otsida. Ja tõesti, et kui on mingisugused vigastused näiteks olnud, et kui kohe ei ole soovi politseisse tulla, et kes perearstil need fikseerida, teha fotod, et need on kõik tõendid, et kui on vaja, need saab pärast kasutada. Jah.
Jah, ja mida me ka vahel mingil hetkel arutasime siin ka oma vahel, et tegelikult mis, kui me räägime just nagu meeste vägivalt naiste vastu, näiteks poiste vägivalt tüdrukute vastu, siis hästi suur mõju on ikkagi sellel ka, mida ütlevad su enda sõbrad. Et kui ikkagi sõbrad ütlevad, et see ei ole okei, et nii ei tehta, nii ei käitud, et tüdrukuga nii ei peeta endast üleval, siis see on selles mõttes ikkagi äärmiselt nagu oluline tegur. Kui märgata, et mu sõber käitub nii, nagu tegelikult ei ole õige või kui mina leian ka, et see nii ei käituta, siis seda tasub ka välja. No. Aga nende loengutel on nagu hea see ka, et kui lapsed kohe peale, kui noored ei tule peale seda loengut kohe, noh, mõni üksik tuleb kohe vestlema, et tal ongi see, et noh, sõbral on probleemi midagi, siis mingi aja pärast tulevad kas mingi telefonikõned või noh, et kus küsitakse, et ikkagi paneb nagu midagi tööle ja mõtlema. Jägele mõtlema, et ka hindama. See on väga hea. Aga ma olen vist kellaajaliselt jõudnud sinna maani, et kui... Et kas kellegi on mingid järskunud küsimusi või täpsustusi? Tähele pane. Mulle ei nagu väga palju kõlama see, et vägim on füüsiline. Ja tegelikult mulle tundub, et juhal ohtun on nagu väga levinud ka see nagu ainult kumas vaimu. Ma toon nagu hästi selge näite, et keegi ütleb mulle midagi, mis paned mind tunna, et ma olen nagu hulluks läinud. Ja ta kõdub ütleb, et ei, ma ei ole kumas vaimu sellist asja. Ma väga selgelt tean, et ta on mulle. Ja siis ta ütleb mulle nii kommentaare. Tahad ära nagu ajamud oli, et see tunne, mis sellega kaasas käib, on sageli see, et me ei saa mida piiri tõvestada, et see asja on juhtunud. Et mul on tunne, et see on üks selline õgivala liik või ala osa, et me peaks nagu palju rohkem rääkima. No kindlasti, jah. Et see vaine vägivald on, nagu ma nemusin ka, et nende sõnadega saab nagu tihti lugu palju rohkem haiget teha kui nagu füüsiliselt, eks ole. Ja seda vaimselt vägivald ongi tõesti väga raske ära tõendada. Aga kui inimene juba sellest räägib, et siis leiab ka siit mingid variandid, et kuidas seda siis, kuidas siis saada sinna nagu jälile ja mida saaks siis teha. Aga selle vaimse vägivalla kui näha, et kui füüsilise puhul saab aidata politsei, siis selle vaimse puhul on see, et... Keerulisem. Siis on keerulisem. Sest aga... sinu toodud näide tegelikult on hästi selline noh, vaimse vägivalla õpiku näide ka. Klassikaline. Hästi klassikaline see, kuidas üks asja, mida vaimselt vägivallatseja oma ohriga nagu teeb, ongi see, et ta paneb ohrid pidevalt ohri innangutes ja arvamustes ja ka isegi mälus kahtlema. Et kas ma olen tõesti hulluks läinud? Kui, no, kui sinna maani välja meil ka kaitsinisalud ei näita, et... see offer oli täiesti veendunud, et see mees lõige taimusel õhtul ja see mees järgmisel päeval väitis talle täiesti selgelt, et mina ei ole sind löönud, sa kukkud, kuidas sa ei mäle. Või et mind on isegi kodus kallis. Kuidas sa, et, no, kuidas sa räägid? See on nüüd, no, see hästi ekstreemne näide, aga no, sinna ma olin välja, et no, pidev see inimeskene niimoodi gaslighting on, et pidevalt panna inimest kahtlema selles, et kas ma mäletan õigest ja võibolla ma tõesti reageerin üle. No. Polegi olnud. Ja siis sa lõpuks hakkadki kahtlema kõiges, mida sa mõtled ja mida sa tunned. Ja, et just see sama näiteks ka see näide, mis ma tõin sellest oma sõbrast, et ega see suhe ei läinudki vägivaldseks nagu füüsiliselt just kui. Ja siis, et mille ta tegi lihtsalt hästi kavalalt sammu haavad, et täpselt see, et see sõbranna hakkaski kahtlema selles, et aga äkki tõesti mu sõbad mõnud mulle halvasti või äkki tõesti mul on kõik, mida ma vajan elult oled ainult sina. Et äkki tõesti ma tahan olla taimeda ütlene. Või noh, et äkki tõesti, noh, selles mõttes, et kui ma nägin teda ühel hetkel, ta tegelikult see oli... Nagu näid, taimetöötus on väga okei asja, aga kui ma räägin, et ta oli tegelikult näljutatud. Et tema mees ikkagi näljutus teda. See on nagu selles mõttes, see on ikkagi juba piiri peal füüsiline vägi olnud. Aga ikkagi, et nad otseselt ta ei löönud teda. Aga et me koos oleme nüüd sellel tiil. Et mul on seda vaja, ilmselt. Et see on ikkagi... vaimne vägivald on jah kohati veel palju keerulisem, sest et sellel ei ole nii lihtne abi leida. Ja ka näppu teine kord peale panna. Ja see on ka, et kui siin on nagu väga hea teadne, aga seda ei tunta ka nagu ära, et siis hakkabki see, et noh, võibolla jälle, jah. Ma, jah. Ei mäleta, olengi ise, võibolla ise ütlesin midagi, eks ju. Et see, aga sellel on ka, et mis ongi nagu siis see ka, et kui see inimene tuleb rääkida sellest vaimsest vägivallast, et me saame anda seda teist seda signaali ka,
et tegelikult see ei ole okeigi, et jälle see, et me usume sind, eks, et need asjad juhtuvad, et sa ei kujuta neid ette, eks, et just seda enesinnangut nagu ka tõsta või siis, et sa ei ole hulluks läinud asjad nii ongi. Aga kui ma nüüd noor oleks, et need noored mees on, et ma tean midagi sellest läbivallast, kas või oma sõprade suhtes või mingi asja on toimumas, Pöörde palju, kuidas sa kuhu nemad võiksid pöörduda? No keegi on see, et nemad ei ole julge jõpetaja poolde pöörduda. Uh-huh. Et ikka oma vahel on ka selliseid valise vägivalla asju, eks ole, mingid fotosid värke, eks ole. Jagatakse, jah. Et kuhu nemad võiksid minna? Et siin ongi, et ohvriabil on selline lehekülg nagu palunabi.ee. Et seal on ka see chati võimalus, seal on nagu info kõik, eks, seal on chati võimalus siis, kus minu toredad kolleegid siis vastavad ühte pohamist küsimustele. Teine asja on lasteabi infotelefon. Siis on peaasi.ee, seal ka kõik need nõustamised, et nad saaks oma murega nagu esmaselt sinna pöörduda, sealt juba antakse edasised kontaktid, et kus võiks, mida võiks teha, eks ju. Kui on internetis, on see sama fotode jagamine, mingid kommentaarid, siis on veebikonstaablid, kelle poole võiks siis pöörduda ja küsida. Nii on esitlik kogemus, kus veebikonstaablid kirjutus mulle vastuse, et see on minu tükkakohta. Siis jagati sellist nii, mis pidi ole naljakas, aga tegelikult on juba halus. Konstaablid kirjutus esitlikult vastuse, et teile on mingus kõrta vastuse, mis oli vastuse. Tegelikult ei saa siis hakata. Okay. Ja alati siis on ka, et kui sellised juhud on, kui seal veebikonstaablile et ei saa, et siis võib ka otse piirkonna politseiniku poole pöörduda või politseimaja, et alati on valvemenetaja, kellega saab siis ka arutada mingid asju, et kui on internetis ikkagi sellised asjad, et mida saaks siis vähematult teha ikkagi, et või, kuidas need saaks sealt ära siis võtta, eks ju. Need infotelefonid ja infoleheküljed on kõik olemas ka nüüd selle lavastuse kavalehend ja ka lavastuse kodul, võib-olla käid kodule ja selle lavastuse juures on ka kogu see kontaktid. Et ohvriabi kriisitelefon ja noortele on see chati võimalus, ma tean, et noortele meeldib nagu pigem arvutis seal siis kirjutada, see on 24/7 igal ajal. Ma pigem ei julge nagu seda öelda välja, nad võib-olla pigem põevastad sellised. Jah. Aga saagi kuhugi pöörduda. Jah, see ongi see, et julgeks pöörduda, et tõesti, et see on nagu see oluline. Kui ma Jaa, noormehed on ka keerulises olukorras selles mõttes, et tüdrukute puhul on just ka see vaimne pool, eks ju, et kui palun tee nüüd nii ja siis on ka, et ma ei tea, rõhutakse seal asju, tullakse ukse taha, ma ei tea, saadetakse sõnumeid ka kõikidele sõpradele, et mis seal, kuidas nagu on, et ega selles mõttes ka, et kui seal tekib see arusaam, et seal on jälle see vaimne vägivald, siis tuleb seda teisele poole öelda, et ega kõige parem oleks see suhe nagu ikkagi lõpetada. Ja kui see terror ikkagi sinna jääb, et siis tulebki juba pöörduda kas politsei poole, tahistava jälitamise osas või midagi, et aga et seda lihtsalt ei tohi ka kannatada, et sellest tuleks nagu rääkida. Seda jah, lõhutasid meie eelmised vestluskaaslased ka, et see algne, et see esmane kohtingu vägivald just väga noorte inimeste puhul on tegelikult see vaimne vägivald on tüdrukute poole pealt, tegelikult üsna sama kaaluga kui poiste poole pealt. No see sama, et ole minuga, mitte oma sõpradega. Kontroll on see jälle. Et see kaart tuleb ikkagi kahe poolt täiesti. Me räägime juba sellist abielu inimeste puhul nagu lähisuhte vägivallas, siis on see statistika hästi ühele poole kaldu, aga et see ei ole üks on vaimse vägivallaga.